Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas anapauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaraw no a check up na. Medyo pimbigsan, doktor. Iso ayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay lang ang tinapuyatan niyo. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturukan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Naganalaangan kat kasla na pintas. Ti babayan na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto ti mangkatawakan ko na. May sakan a doktor. Idinto ta iso katawanan adal. Nagnginamot tanday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado apagagasan. Bakit? Talagaan nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayan kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro kanon ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nukumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yo ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atok maan na. Talaga?
Amumatan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apukta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, inton sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sa bali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldo. No awan ka dito'y abroad. Jak mo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y. Takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag, tamakalagipak nga umawag. Ang si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kayat mo dita, ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to iton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayam ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti imbawag. Kasla masurun ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalyan iti ugali da ijay Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko mati maddaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan madi anak pasamak, nanang. Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta medical center, nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo pumapailaan, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to kano inton sumangpot da. Kasta kad ay. Ala, mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo may. Ala nga rood. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Katawan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amaki mo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti may sa pasyente. Wan kano. Imbes a sumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay,
Mabaliwan man ang ti schedule na amaki mo. Di, padasan na ti makisao iti doktor na, nga oray maudin to nga itod ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidan da, no saan pa'y asumangpot dagiti amo ta. Ti saludsod ita. Kayat ka di ti doktor nga utangan pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumatakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakimo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayat ti kemo. Tadi kalidad mat dagiter aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila, maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ana ipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga ruden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkemo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kaano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siya ba? Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mo't iji medical center. Kita no adu ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay da kita idin. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta da manan. Isungay may da. Nalabit akas ta, mama. Naka-remedyo da siguro. Isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hagam, ada ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may, madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Saka magbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay. Tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na. Iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da ited ti sweldo na. Makabayad kayo nga rod. Ikarimi, madam. Agpawit dayjay. Apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapawit ti anak yo ako na yo. Angam, di mo't sana mabalin na maitantan ti panagkemo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimbang patiamon ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center, katiinan ni Rafi, ti simbango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o ita alawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapaw iti anak yo ako na yo. Madam, sana mabali na maitantanti mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umatlaang ti anak may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan na kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasin ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko mati ubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akasto'y tiritnak. Edi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak.
Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akas lamam muna ka ako na. Wan mat kiti. Adon ti nagasak. Ngam, sana kas di ti mariknak. No kas di kita endak. Sino kumangarod dagi jay? Taisoki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin tiriknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Ano ti mapaspasamak kan ka? Jay man ubing papasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanya, idi pumanaw daw. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas tiyay ti panang kit-kita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Noing kagkape, ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikamanda. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikamanda no dandanin New Year? Wen kano, iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay, ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan tatap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na gituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless na gitoy. Nangina iji Pilipinas. Amangan mo awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot iti abroad. Ako ray ka. Anya na ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta peke dagitay? Sumaimbal lang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ang maisubli da ito eh. Urayam ano, dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano simang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manon Ado pa'y ti agas, nga madilat tamit. Maisubli ko mamanin iti medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na agpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana.
Adamot kit di ija emergency hospital. Ngam masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyaris dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasano no adan tumangklin? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag matbasitan nga inururay mo no ada umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no ada umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nagpas ka din tiki mo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga orayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mat dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid akmat tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day ta napidot mo. Awan mo't ti mangklin. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapamnagdang akuan. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko bisikan ti agsikog. Awan serbina ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Isuadin ako ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Isuadi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramidin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kaya't amadaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Yung paidamat. Uray ko ma. No agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang petan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid kan adi na oras gayam. Imayak dito Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asaki. Adapay kat pambabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumaya at kano ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam.
Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakroyan ni tatang. Ada ka matgayam mo, anak ko. Nanang, ngam apay asaksakroyan ni tatang ti anak ko. Ipan mi ko maiti ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti saryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayong arudan, nanang. Agreklamo akno di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpadadang arud arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Taipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba at tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko mata masarakan tayo, Papa. Adu da matangdanan amang sapol. Ibagamlaeng nuan niya tinagan kan pakabigbigan ti inati ubing. Ti lugar da kan dagiti dadakkel na. Dayta ito tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na kan ti lugar da, Papa? Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At ay bagana idi, ngam nalipatak maten. Sa maysa, saan mi na pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni ka ano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kaya't mo nga agbalinak alo siyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa'y lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumuro tak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti ibagbagayo ang medical center. Asidol ka na lang ko. Di ka unay agda nagkakasta. At danamdamak nga agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. At daman siguro kwartadan. Ha?
Kita ti mang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin na ti akin kuko iti da ito'y a medical center. Adto iti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ka. Kurang ka di pa'y da itatam no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawan. Ti ubing kat anak mo da ita. Gapo iti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Kawan kwarta na. Diya ka mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diya ka mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbaga tinagan ti inakan ama ti ubing. Di mat dinamag. Tidamdamagan nyo lang, kanuad da kwarta, pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Hidawan kwarta may. Di yu impay, ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaan na. Di sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikasul tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa'y ti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni di emergency room, anak. Wan nga ron tatang. Naladaw ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko maakimaro ti kasasaan ti anak ko? No saan da ko maarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Ay, nagpakpakasi kami, iday. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Ay, sapay la ko ma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mad? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo gayam. Kasanon? Madamaitan at amtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor. Kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Dapat awan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti sing-singiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaan ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ita. Uray siyak nga ron. Sa baali ti rikna, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno ang daigatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo iti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas na ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya tinaramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaan na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. Numaimbagan ti anak ko. Magunod mo da ita pamakawan.
Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafe. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga, Rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amo nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin ang ate ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngabita, simang putin ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da? Isu adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga ron. Katday ta ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa'y ti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, papa. Makonsensya ak launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente no awan pagbayad da? Uwan, papa. Barang iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito'y ICU, papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay ko ma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Na ipaidam ti panakataming ti ubing. Agam sapay lakuma ta sumaya atan ti kasasaan. Panagriknak. Ket awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrebenak kas doktor. Mabatiak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patag tibyak ngam tipirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta gimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknang ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ken ka nga agimbag ti anak ta. Diyos ko, daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta.
Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawananda kami kuma, Vanessa. Kat mo ikam iti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa? Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. Saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Numapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako, nay. Tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasun tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-taki daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigundaaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikat adagos ti gurak kada kayo. Gusto tayo kunada. Nga adda iti udi, ti babawi. Nupay kasta, baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas a napauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.